On commence. Alors, 4, ça va. Parce que, je vais vous commencer le compte rendu. Donc, le texte historique, normalement, خلصنا فيه كلش. La prochaine fois, la prochaine fois, je pose des questions, je veux des réponses bien claires. La prochaine fois, qu'il y a des réponses, مانيش حابة نسقسيه avec il quitte la réunion après يولي ولا ما يريبونديليش ولا il désactive le mic, etc. D'accord? Je veux pas. D'accord? Alors, وهذوك لي مون نلقاهم محفوظين بيان كوميل هكا باش ما نحسش فريمون كتعب ويروح خساره باسكو سي الا كانت تقرا وتطبق الكاي ماش حيتحل وحده فوالا ماشي pour le compte rendu parce que le compte rendu ابي تحفظ باسكو كتهز وتصب وحتجيبوها له من راسك après je vais vous partager un devoir شوفوا باش نعطي لكم حاجه شتو فرنسيه لو كان تهز الكاي والكتاب جو سي با ديرهم تحل مخك ودير فيه الكاي والكتاب راك تروح للباك تجيب 5 تجيب 4 mais tu peux pas avoir des bonnes notes les bonnes notes et à la pratique خاصك تولي دير انا في mon bac normalement 18 et demi 18 et demi ديتها فرنسي علاه ديجا نحولي على لو كونت روندو même si il était excellent حينحكي لك هذيك النقطه ونص تاع لو كونت روندو تطلع للسما وزيد لها لازم لك لا براتيك لي باك حليت من 2008 حتى 2019 d'accord plus هذوك لي زيكزامان تاع les autres lycées alors je vais vous partager après un sujet essayez تحلوه باسكو درنا كلش essayez تحلوه باسكو مانيش حندير لكم فيه الستيل ديريكتمون ديريكت لا فوا اكتيف باسيف هذوك باسكو مازال ما درناهمش ندير لكم ان سوجي اللي فيه لا كومبريهنسيون ou le compte rendu. Alors, pour la production écrite. La production écrite, on a deux sujets, ou two topics, ou la production écrite. Qui m'a fait l'anglais, il dit écrire. L'oula, le compte rendu, les Européens, il a beaucoup, ou 90% les Algériens, ils ont le compte rendu. Ou le dernier, il y a la production libre. Par exemple, il dit écrit un texte argumentatif concernant l'Internet, ou sur l'Internet. Bla, mais il me dit والو ما يملك حتى مساعده فوالا لو كونت روندو شوفوا في لو كونت روندو عندنا هذه اللي راهي سيليكسيوني ويتيل فوالا هذه لا بارتي الاس لو كان تكتبيها ضغط بها لا لينيا خلي هذو كيما اون عرب هذو المربعين ديري لا فيرغول والبوان ديري هذو النقاط فاسيل قلت لك هذه تخلي لا لينيا هذه اللي هي تخلي هي لا فوي ماشي حتكون باللي كاري ماشي بالمربعات مي نورمالمون حتقدري تشوفيها لك تخلي شويه تاع الفراغ هذا تزيدوا تديروا لي بوين ولي فيرغول وهذو باسكو ما قريناهم شويه باطل وتزيدوا فوالا وتكتبوا بلا لي فوت دورتوغراف باسكو علاش هذه لا بارتي هاد لا بارتي كم تحفظوها كم تهزوها وتحفظوها الا كان استغلتوا فيها لي فوت دورتوغراف هي ديجا يزوج ما حيقسمها لك الا كان كل كلمه حدير فيها لي فوت دورتوغراف Alors, s'il vous plaît, parce que je trouve la production libre est vraiment d'ailleurs je suis à l'époque d'orthographe. Déjà qu'il y a des efforts, oui. Alors, ماشي قاعد يعاون فيك ماشي حاجة فايتة عليك parce qu'un sujet تشوفه نهار الباك. Mais le compte rendu, واحد كيديها بكا وحيدير دي دو بوين على le compte rendu بلا ما يعرف le texte. D'accord. Alors, باش نبداو le compte rendu نديرو la linéa اللي هي نخليو فراغ. Après, ce texte qu'il est entre nos mains est un texte علاش زدت هذيك entre nos mains هكا باش نمد شويه لا فالور لو كونت روندو كنت قادره نكتب ce texte c'est un texte historique ونسكت انا حبيت on ajoute نديرو ce texte qu'il est entre nos mains est un texte هنا نكتبوا لو تيب هذا اللي حطيت لكم قدامكم c'est un exemplaire standard باسكو بعد حنعاودو نخدموا عليه l'argumentatif بنفس الحكايه يا اخي c'est un texte historique. C'est un texte historique. Alors, je m'excuse. Alors, ce texte qui est entre nos mains est un texte historique. On a خلصنا النقطة الأولى. Virgule. هذه تتحفظ. نقدر نزيدو argumentatif. وين تزيديها؟ historique argumentatif مع بعضهم. ما تجيش. ماشي impossible. بس دوكا في البروجي 1 نركزوا غير على الهيستوريك يا اخي نبقاو نقولوا هيستوريك حتى نكرهنا الهيستوريك اليوم نروحوا لارغومونطاتيف هيا نروحوا لارغومونطاتيف ولا نديروا ارغومونطاتيف يا اخي داكور ابري نديروا فيرغول
intitulé ولا son titre et العنوان تاعو هو ونوليو نشوفوا لو تيتر تاع هذاك لو تكست اللي قدامنا. لا كان لو تكست عنده عنوان انا كتبنا، لا كان ما عندوش شفت روحك باللي تغلط وباللي ماش قادر تكتب وباللي ماش مالف تكتب ليتاب هذه بكل فاصيل ما ديرهاش. ما تكتبش انتيتولي ولا سون تيتر ديريكت زابيها وروح لها. سي شفت روحك قادر وحاب باسكو علاش راني نقص تزابيها لو ديريكت. Alors, dire-le, ce texte qui entre en main, c'est un texte historique sans titre. هكا تبين له بلي انا وعلى بالي بلي لازم في الكونت روندو نقول تيتر بصح انت ما مديتوليش في النص. اسكو باينه؟ اسكو سي كلير؟ Oui. Oui, c'est clair. Pour les autres. Je veux 18 voix ناس تقول لي c'est clair parce que si le silence هكا نحس بلي ماشي clair. C'est clair. Tout le monde C'est clair. D'accord. مادام Oui, c'est clair. هذه نحفظوها ونحطوها هما يعطوها لنا في كونت روندو. لا تحفظيها تحطيها. ماشي ما نحفظلكش. وي ما يمد لك والو. تحفظيها كيما ماشي تحفظيها. شوفي دوكا كي تبداي تخدمي لي سوجي تولي تجيك تولي سي بون كيما في سيونس نص علمي تحفظي في الاول منهجي ومن بعد تولي تكتبي واحد. سي لا ميم شوز. اي الو فوالا كي يقول لك انتيتولي ولا سون تيتر هنا معنون ولا عنوانه هو. لا كان لقيتيه بلي او بلا تيتر ما عندوش عنوان ما شفت روحك بلي ماش قادر تكتب بلي ماش عارف تكتب وبلي خلطت زابيها ليتاب فوتها وروح لي الاكري با ولا شفت روحك قادر وعلاه با الفوك تكون قادر ولا ما تخليش لي نطير في الكيك دير له ce texte est sans titre بلا sans ماشي sans نفسها هذه ماشي sans هذه sans الاخرى تاع بلا هكا عليك اللي تكتب هكا d'accord sans هذه تاع بلا بدون عنوان هكا اللي راهو يكوريجي لك يقول هذا فهمني لي زيتاب تاع ان تكست تاع ان كونت روندو كو لازم يقول لي العنوان مي هنا ما لقاش très bien d'accord alors virgule écrit par وديما من طرف نهز لو نو تاع لوتور ولا تاع لو جورناليست ولا جو سي با شكون يكتب يا اخي ce dernier est publié en هذا الأخير نشر في هنا نهز لا دات. لا كان عندي عام وحده برك نكتب وحده لا كان عندي jour plus mois plus l'année نكتبها بكل ça dépend واش عندنا في لا سورس. هذا بكل راح نجيبوه من لا سورس يا أخي. alors publié en نشر في نهز له لا دات بكل لا دات كومبليت كيما راهي نهزها ونحطها soit non livre ولا رومان ولا جورنال. انت هاك تعرف اسمه كيعود الجورنال هاك تكون تعرفه. لا كانش تروح تعرف اسم الجورنال اكتب له dans un journal qui s'appelle. لكن شفت روحك ماشي ما تعرفش اسمه اسكو ما قدرتش تفرق بلي هذا ليفر ولا رومان ولا جورنال ولا ما نبغيش شيء دير له dans il est publié en la date etc dans وكتب له شي هو واش اسمه ديريكت هزو الاسم ديريكت بلا ما تبقى توسع فيه داكور بلا ما نقعدو نفصلو هكا باسكو علاه انا لو كان نعرف باغ اكزومبل يقول لي je sais pas fils de pauvre نعرفو بلي c'est un livre de Victor Hugo c'est bon. alors certains livres نولي نمونسيونيها باغ اكزومبل يقول لي الوطن نعرفها بلي c'est un journal qui s'appelle الوطن. مي انت لا كانش تفرق بلي ما تقدرش تفرق ولا كان جورنال ولا رومان ولا ليفر هو الرومان هي الروايه والليفر هو الكتاب داكور. alors لا كانش تعرف مش قادر تفرقوا ديريكت تكتب له publié en dans وسمي له ديريكت هذه كاع تولي تسبريمي خلاص. est-ce que c'est clair? Oui. C'est clair. Les autres, Oui, s'il vous plaît, c'est parce clair. que je vais vous demander un travail, de faire un compte rendu
D'accord. Même si on va commencer avec la première partie. Et si quelqu'un, je sais pas, je m'excuse. Parce que cette partie, vraiment سهلة ما فيها والو ما راكي ديري في والو ما كيديري aucun effort. D'accord. Sincèrement que قاعدة تهزي تحطي كيما شتو المنهجية تاع الفلسفة هذيك تقعدوا تعمروا بركة. C'est la même chose. واحد جامع يقرا يديرها. Exactement. تحفظيها برك تقعدي شوفي تعاوديها دو فوا ولا تخوا فوا سي بون. هذه لا بارتي تولي تقولي مدام فوتيها انا نعرفوها فوتيها روحي الغيجون باسكو وين نضرب عيب الكل في الغيجون خلاص سي فري داك très bien alors je veux هاد لا بارتي تكون باينه باسكو ما رانا نديرو سانسيرمون فوالا هنا il se compose de يتكون من هنا نهضروا له على عدد الفقرات اللي كاينين في النص par exemple فيه 4 ou 5 ou 6 je sais pas شحال il se compose de 5 paragraphes 4 paragraphes etc. L'auteur traite ce thème pour informer traite ou la choisir ou la je sais pas انا حبيت ندير le mot traite باش شوفوا هو déjà compte rendu تافه ماشي le compte rendu l'introduction تافه ونزيدو حنا نتفقوها بلي مون تاعنا alors c'est la catastrophe d'accord. Ça fait qu'il y a choisi, mais si je dis traite, c'est beau. L'auteur traite ce thème pour informer ses lecteurs sur informer la visée informative, pardon, la visée communicative. Alors, traite sur les points, le sujet. C'est quoi le sujet? Exactement. Par exemple, les massacres de 8 mai. Le titre modifié fait chouïa. Par exemple, le 8 mai, les massacres sanglants de 8 mai. Place. Avec la partie. La partie, elle est standard, elle est claire. ما فيها والو واش فيها واش لازم ندير pour récapituler شوفوا هاد la partie الاولى واش ندير attendez alors la partie الاولى c'est que ce sont quoi les étapes les درتهم pour avoir l'introduction d'un compte rendu 1 المدلو attendez 1 c'est le type de texte ياخي Oui. 2. Oui. Le titre. 3. C'est l'auteur. 4. C'est la date ou la... je m'excuse. J'ai oublié quelque chose. Voilà, publié. La visée. Non, mais la visée. Publié dans un par où je قصدي la maison d'édition دار النشر par كذا فهمتوني par كي نهضر له على وش هو هذا قلنا c'est un écrit par Flamme par Victor Hugo ce dernier publié en 1900 je sais pas 10 dans un livre qui s'appelle Le fils des pauvres par دار النشر اللي نشرت هذاك الكتاب هاو يكتبها لك من تحت او دي كذا يا اخي سي بون سي كلير Je comprends pas. شوفي في لا سورس شوفي في لا سورس حتلقاي اسم تاع لوتور الكاتب حتلقاي كتاب حتلقاي لا دات ودي فوا تلقاي دي فوا لا تلقاي او دي مكتوبه معناتها ايديسيون دار النشر نشرتها فلانه هذيك دار النشر شكون سورتو كي يكون ليبر ولا رومان نديروا لهم دار النشر دار النشر البصمه باغ اكزومبل وهو في لو ليبر ولا في الرومان هذو نلقاو دار النشر اسكو سي كلاش اسكو فهمتيني sûr très bien alors في les sujets نزيدو نلقاو هاد لي شوز l'auteur après la date après le nom تاع le livre le nom تاع soit livre ولا je sais pas الحاجه اللي درنا من بعد la maison d'édition يكتب ED après c'est le nombre de paragraphes après 8 c'est la visée
خلاص ها 8 لازم نشوفوا في الباك في البرويون كيما هكا كتبوهم كيما هكا هذه 1 2 3 ابخي بداي تكتبي انت كتبتي لو تيب دو تكست كوشيها كتبتي لو تيتر كوشيها كتبتي لوتور كوشيها هكا ما تفوت لك حتى انفورماسيون ما تفوتك حتى حاجه يا اخي داكور Est-ce que c'est clair? L'introduction, on a terminé Oui, avec c'est clair. l'introduction. Jure, pour les autres. Oui. Oui, c'est clair. Oui, c'est clair. Maintenant, on a terminé avec l'introduction. Pardon, c'est bon, c'est réglé. Ce sont des fautes d'orthographe. C'est utiliser les points, les virgules, les guillemets. Je faut que tu aies, par exemple, الاسم تاع الكتاب. اكتبوا la majuscule. الاسم تاع l'auteur en majuscule. Vos micros, s'il vous plaît. La ligne. Exactement, voilà. Alors, je sais pas, qui تعودوا تكتبوا par exemple الاسم تاع الكتاب تقدروا ماشي شوفوا ماشي راكم تكتبوا كل واحد تقدر لا فوي تجي باهيه تخافوا تجي منظمه زعما كتبتوا اسم تاع الكتاب عاودوا كتبوا فوقه هكا باش يبان بلي غرا فهمتوا كيف باش يبان بلي الكتابه خشينه بلي سي ان نون بروبر بلي حاجه ماشي مع الكتب يا اخي ولا كي تكتبوا اسم لوتور كيف عاودوا كتبوا فوقه هكا باش يخشن لو ستيلو جور لي بلو فونسي. Alors, voilà, il reste des minutes. Il est plus foncé, la feuille bien ou le compte rendu comme bien organisé. Alors, on a terminé avec le compte rendu. Maintenant, on va entamer le résumé parce qu'on a fait deux parties, l'introduction ou le résumé. Le résumé, je vous لازم نديرو les articulateurs logiques اللي كان ما درتيهمش او ما يتجرأش même pas يقرا لك لو كونترونج même pas parce que هذه ماشي فاهمه même pas les articulateurs ils sont la base تاع le compte rendu ما دارتهمش ce sont d'abord ensuite après enfin en conclusion هادو ما تحتاجيش بزاف maximum 4 يا اخي alors d'abord la linéa نديرو la linéa après d'abord la virgule l'auteur هنا نديرو واش قاعد يدير est-ce que l'auteur il informe est-ce qu'il parle est-ce qu'il donne des exemples est-ce qu'il explique est-ce que فعل الحركه اللي يدير فيه l'auteur شنو يدير في التكست تاعو ومن بعد نديرو l'idée الاولى تاع la première paragraphe l'auteur explique ça dans la première paragraphe d'accord par exemple l'auteur explique l'idée avec, par exemple, les actions des Français sur les Algériens dans la première paragraphe. Ensuite, un verbe d'action. L'idée dans la deuxième paragraphe. Après, un verbe d'action, l'idée dans la troisième paragraphe, le verbe d'action, l'idée, la quatrième paragraphe. C'est clair? Ça. Est-ce que c'est clair ou Oui, pas? c'est clair. C'est clair. Oui. Pour les autres, s'il vous plaît, parce que vous avez travaillé tout ça. Et je veux vos réponses sur Instagram, sur Instagram avant de commencer le cours. D'accord? Est-ce que c'est clair? Oui. Oui, c'est très bien. clair. Parce que là, je veux vraiment des bonnes notes. Parce que ماشي علاش فرنسا تخليها تهبط la moyenne. الناس اللي يطلع الناس اللي 18 و 17 la moyenne بلا ماتيير ليتيري 19 ولا 18 français كيف anglais l'arabe histoire géo etc. C'est bon. Matière essentielle. Exactement. Parce que les verbes pardon les matières littéraires هما اللي يطلعوا لك la moyenne. Est-ce que c'est clair le compte rendu? Madame la Oui, c'est clair. Oui, c'est clair. Madame, mais la deuxième partie. Oui, la deuxième partie, c'est quoi le problème? L'idée, est-ce qu'on déroule la reformulation? Oui, tu dois, parce que le texte, se dit, ouais, là, on dit la reformulation. Elle a bien comme il faut la pratique. Donc, quand on ne peut pas pratiquer, mais il faut
Excuse-moi, oui, mais voilà, chacun. مدام Oui, oui, ma belle. بعد نخرجوا لي زيدي تاع كامل لي باراغراف وبعد كل باراغراف نديروا لها Exactement. شوفوا par exemple لقيتي الباراغراف 1 و 2 نفس l'idée. La même chose, ما زاد ما نقص. هنا تقدري ديري هنا par exemple d'abord l'auteur informe les lectures, les massacres par exemple les actions. Vous m'avez compris? ايه فوالا من بعد انت هي في البرويون احكمي برويون بدا يكتبي قراي الباراغراف الاولى وعاودي قراي وعاودي قراي وعاودي تبان لك الفكره وش هي ديري لها لا ريفورميلاسيون هكا في البرويون ابخي الثانيه والثالثه والرابعه ماكسيموم حتلقاو 4 5 ماكسيموم وي ديري غير لي زيد ما ديري والو ما حتيتي والو الوغ تخلصيهم بكل تكتبيهم ومن بعد تولي روحي للبروب خلا فوي تاع ليكزامان تكتبي هكا كيما انا دابا ابخي اون فا فوار تو سا les sujets, d'accord? Alors, c'est clair le compte rendu. Voilà, je vais vous partager tout ça sur Instagram. Alors, concernant la prochaine séance, Inch'Allah, ce sera vendredi, de 8h à 10h, c'est réglé. Et concernant les sujets, on va travailler sur les sujets de bac ici. Mais si vous voulez plus de sujets, parce que après vous avez comme la pression, comme les cours, les matières, sincèrement c'est trop. Le français تحتاج la pratique. Si des cours sur Zoom, que les sujets, etc. Parce qu'on a besoin des sujets, parce que en groupe, je ne vais pas que, par exemple, l'historique, je vais vous faire normalement 4 sujets. Parce que, sincèrement, qu'on n'a pas le temps. Après, je vous la période des devoirs, la période des examens, les vacances, etc. Alors, on n'a pas le temps. Alors, si quelqu'un veut, je vais essayer, parce que c'est sur Story, tout ça, les informations de la Story. Mais il veut, voilà. De 2008 fin 2019, scientifique, de 2008 fin 2019, les langues, plus هذو غير في الهيستوريك زيد لها l'argumentatif زيد لها l'appel plus هذوك les sujets تاع منهم نتاع les profs parce que ils sont vraiment importants parce que كنعاونوا على les bac برك مش حنوصلوا bien ou déjà ce sont deux sujets veut dire quoi de 2019 de 2008 fin 2019 on a 11 il y en a 22 parce qu'on a deux sujets à la fois. Alors, ça fait, c'est trop. Sincèrement, on a des sujets à faire. Au français, tu fais les sujets. Voilà. Si tu as les leçons, pardon, donc on les leçons de vocabulaire, de grammaire, etc. Donc, on fait des exercices. Alors, voilà. Est-ce que c'est clair pour aujourd'hui? Normalement, on a terminé pour aujourd'hui. J'espère que quelqu'un est clair, quelqu'un est bien. Et je vais vous partager un sujet sur Instagram. La prochaine séance, s'il vous plaît, je veux les réponses avant 1 heure de la séance parce que je ne veux pas si vous assistez sans faire des efforts. Il faut faire des efforts. Parce que je ne suis pas capable de non, ça ne sert à rien. D'accord? Alors voilà, je vais vous souhaiter une bonne nuit et un bon courage pour demain. Merci, pour vos cours. Merci pour votre temps, madame. Merci pour votre temps. Je vous en prie. Alors, bonne nuit.